Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijja onorallá areggwá video loiyóre aigiyói Rohingya Reality page or torfóttun Basic to Advanced English Grammar Class Day 6 loiyóre. Tóile yar age añára saiyí proper noun, common noun hoóde ki ki sai félaiyi. Tóile aijja saiyí né 3 nombor mazé collective noun. Tóile collective noun hoóde íba ki sai añára? A name where consist more than one person or thing is called collective noun. A name, ekkán nam, where, zeçé niki, consist goillá táibo, more than one person or thing, ekottún aró beci manúic otóba goillá táibo, is called, íbaré hoóde ki? Collective noun. Ze namor mazé niki ekottún aró diyán bec goillá táibo, íbaré hoóde ki? Collective noun. Example sailé añára buzí faijjum, tóile añára example sai. Family. Family hoóde íba eggúa guñça dhai. Tóile eçé ekottún aró beci ki asé? Manúic goillá asé. Tóile ela neighbor, ataraf. Neighbor mazé, ataraf mazé, íba eggúa guñça somaz. Tóile ataraf mazé ekottún aró beci ki asé? Nam asé. Tóile neighbor íbar mazé yó bec nam goillá asé. Tóile ela community. Community en hoilé óde ekkán no tóile. Tóile eçé beggún ki asé goillá asé. Tóile ela organization. Organization en hoilé íba eggúa guñça NGO. Tóile ela NGO íbar mazé yó fottíkkán nam goillá asé. Tóile ela army. Army en hoilé íba eggúa guñça dhai, íba eggúa guñça group. Tóile eçé yó ekottún aró bec nam goillá asé. Tóile ekottún aró bec nam otóba cic. Tóile ekottún aró bec otóba manúic otóba cic goillá táke de tákile íbaré hoóde ki? Collective noun. Onékkiye zodi ki fusár loren hoilé collective noun hon hoilé ki? Ze namor mazé niki ekottún aró bec nam goillá táibo, íbaré hoóde ki? Collective noun. Tóile añára collective noun or kessú uses ókkol sai. Number 1, he is a doctor in his family. Híte dhaktor ítar family mazé. Tóile e sentence íbar mazé family hoóde íba ki? Collective noun óiye. Tóile añára saidde ki collective noun, étolla collective noun ore highlight gorí diyé. Tóile number 2 mazé sai, she refused to donate our community. She refused mani híbaye inkar gorí félaiye to donate our community. Añárar community re ki gorí féla? Donate gorí féla, híbaye ki gorí féla? Inkar gorí féla, ehón donate no der. Tóile yiáñttu refuse mani ki gorón? Inkar gorón. Tóile yiáñttu e sentence íbar mazé collective noun óilde honnúa? Community. Tóile añára number 3 mazé sai, they held a meeting virtually. Tóile ítara uggúa meeting goijjé virtually, mani ki goríyaré, duróttu táiyoré, mani mobile mobile otóba endilla Zoom meeting loiyóre goré dé. Tóile dake boiyóre no goré, duróttu táiyoré goijjé. Tóile mani mobile or uore goijjé. Tóile yiáñttu e sentence íbar mazé meeting íba óilde ki? Ei collective noun. Tóile añára number 4 mazé sai, their team defeat us in last match. Their team, ítara team íba hoóde defeat mani fel giyé. Their team, ítara team íba defeat us, añárar loiyóre fel giyé in last match. Giya gelde mani foila next match or mazé, last match or mazé ítara ki óiye, añárar loiyóre fel giyé. Tóile yiáñttu team íba óilde ki? Collective noun óibo. Tóile acá gorí collective noun hoóde añára buzí faijjó bóliyoré. Honókkiye zodi collective noun en hoilé onora ebabe goríyoré definition yián hoit faribá. Yárfor añára saiyúm abstract noun. Yárfor añára 4 nombor mazé saiyúm abstract noun. Abstract noun hoóde ki? A name which can be felt but cannot be touched and seen is called abstract noun. A name, ekkán nam, which can be felt, zibáre feel gorí faribó, but cannot be touched, súin no faribó, and seen, dekít no faribó, is called, íbaré hoóde abstract noun. Abstract noun hoóde uba zibáre tuñí ehsas gorí faribá, feel gorí faribá, kintu súiyo no faribá, dekíyo no faribá, íbaré hoóde abstract noun. Aró example sailé buzít faijjum. Hardship, hardship hoilé dukkót foron. Dukkót foré de íba honó suke dahá zai no, íba feel gorí faribá de, íba dóriyo no faribá. Tóile yárfor grief, grief mani ocánti. Ocánti hoóde íba dekíyo no faribá, súiyo no faribá. Tóile íba just feel gorí faribá de. Love, ador hoóde íba yó tuñí just feel gorí faribá de, dekít no faribá. Jealousy, naforot. Ódode ki, tuñí naforot hoóde íba yó feel gorí faribá de. Tóile súiyo no faribá.